Sahabat YouTuber dan Kresnawan serta teman-teman semuanya, jumpa lagi bersama kita yaitu di channelnya Van Komar. Come back to my this channel Van Komar. Apa kabar? Semoga kabar baik ya, sehat selalu, tidak kurang satu apapun. Kembali lagi dengan Van Komar ya. Saya Van Komar. Hayo dipastikan ya channelnya Van Komar sudah di-subscribe. Kalau sudah di-subscribe, kita sudah berkawan lama ya. Kita sudah berteman. Pokoknya dukung terus kontennya Van Komar biar Van Komar lebih semangat lagi bikin kontennya ya. Kreatif-kreatif, kreator-kreatornya ya. Pokoknya yang bisa memberikan pendidikan, pengetahuan, dan hiburan. Ini Van Komar akan mengangkat tema yaitu perbedaan Blue Suite dan Reed Suite pada keyboard. Keyboard mechanical saat ini lebih banyak dipilih ketimbang keyboard membran. Hal ini karena keyboard mechanical memang memiliki kelebihan yang tidak ditemukan pada membran. Salah satunya ialah adanya switch the keyboard. Mungkin kita sering melihat switch pada keyboard namun belum mengetahui apa fungsinya. Switch keyboard merupakan bagian yang berfungsi untuk menekan tombol sehingga akan terinput dan memberikan perintah pada komputer kita. Switch ada pada bagian bawah keypad atau bagian luar keyboard yang tertuliskan huruf-huruf dan fungsinya. Satu, Blue Suite. Blue Suite adalah jenis switch yang memberikan umpan balik dan menghasilkan sensasi seperti per saat keycap ditekan. Switch juga lebih bersuara saat keycap ditekan dibandingkan Reed Suite. Sebagian dari orang yang mungkin menyukai keyboard yang senyap, namun ada juga yang menyukai suara klik karena terdengar stickingnya. Reed Switch. Reed Switch adalah salah satu jenis switch yang banyak digunakan oleh berbagai brand yang menjual produk keyboard mechanical. Reed Switch merupakan tipe switch yang tak mengeluarkan suara saat ditekan. Reed Switch yang juga memiliki extension ports yang tak begitu besar. Karena hal tersebut berarti keyboard dengan Reed Switch tak memerlukan effort yang besar ataupun menekan tombol. Switch ini sangat cocok untuk gamers yang membutuhkan kenyamanan saat menekan keycap. Demikian informasi antara Blue Suite sama Reed Suite. Jadi yang sering kita ditemukan untuk main penggamer, untuk gamer pada komputer itu yang digunakan adalah Reed Suite. Tidak bersuara. Kalau Blue Suite itu bersuara. Kalau kita mengetik papan touch keyboard itu akan bersuara. Kalau yang Blue Suite, kalau yang Reed Suite tidak bersuara. Sampai ketemu lagi di konten selanjutnya dengan info-info yang lebih menarik lagi bersama Van Komar. Panteng terus channelnya Van Komar, jangan diberikan bosan ya. Terus diikutin ya.
Pan Komar undur diri. Sampai ketemu lagi di My This Channel Pan Komar. See you next again. Bye bye.